Ronn 45 Joer gouf an der Sportshal geschwommen an all Aart vu Sport gemaach. Och de Centre Roudemer entsprécht net méi de modernen Ufuerderungen. D'Aweiung vum Sportskomplex war den 18 Januar 1975. De Centre Roudemer gouf 1991 ageweit an huet dann elo och ausgedéngt. Als Ofschloss haten d'Kënschtler Raphael Gindt an Daniel McLeod de Roudemer Enn 2020 mat hire Konschtwierker verschéinert. Säit Ufank des Joers ass de Parking virun der Hal gespaart an nëmme méi fir d'Busser vum Schoultransport accessibel. Op dëser fräier Plaz entsteet ab Mee déi nei Schwämm an Turnhal. Wärend der ganzer Bauzäit kann een d'Bauaarbechten um Internetsite vun der Gemeng Stengefort verfollegen. D'Ofrappaarbechten dauere bis Enn Abrëll. Dobäi mussen déi verschidde beim Bau verschaffte Materialien opwänneg getrennt ginn, fir datt se kënnen entsuergt ginn. An der éischter Phas gëtt also op der grousser fräier Plaz virum Roudemer d'Gebai vun der Schwämm an d'Gymnastikhal gebaut. Dat soll Enn August 2023 ofgeschloss sinn. Wann d'Phas eent ofgeschloss ass, gëtt hannendrun déi al Schwämm an d'Sportshal ofgerappt. Amplaz entsteet dann d'Omnisportshal an eng Déifgarage. Architekt fir dëse Projet ass Kubus, Bauingenieur ass Au Carré an technesch Ingenieure sinn Kubik an Enerventis. De Cycle Stengefort, dee och den Awunner, déi iwwer 59 Joer hunn, fir kleng Aarbechten zur Verfügung steet, huet e flotte Projet, nämlech e Schoulgaart zu Klengbetten, ugefaangen. Dës Plaz war net besonnesch gepfleegt, esou huet et hei am Hierscht 2020 ausgesinn. Uganks des Joers hunn d'Aarbechte fir de Schoulgaart zu Klengbetten ugefaangen. Déi flott Installatiounen, déi all an Eegeregie vun de Mataarbechter vum Cycle Stengefort gebaut goufen, waarden op d'Fréijoer, esou datt d'Schüler do kënne schaffen. De Stengeforter Schoulgaart gouf dann och moderniséiert a prett gemaach, esou datt d'Schüler och hei am Fréijoer kënnen ufänken ze schaffen. Fir den internationale Fraendag huet d'Gemeng Stengefort mat der Ënnerstëtzung vu senger Commission d'égalité des chances an dem Foyer Sichem eng Ausstellung an der Villa zu Stengefort organiséiert. Dir Dammen an Dir Hären, léif Invitéen, ech si ganz frou Iech däerfen elo hei ze begréissen um Vernissage vun där, géif ech soen, ganz interessanter Ausstellung. Ech begréissen awer speziell den Här Dahm a Vertriedung vun der Madame Minister Taina Bofferding vum Ministère. Ganz häerzlech wëllkomm hei bei eis zu Stengefort a selbstverständlech Iech alleguer, léif Invitéen, och. Ech mengen, wann een kuckt, den Titel Derrière les chiffres, da weess ee schonn, ëm wat et geet. Zuelen ass eppes Abstraktes, mee hannert den Zuele sti Schicksaler, sti Mënschen, virun allem och ganz dacks Fraen, wéi an dësem Fall elo, wou mer haut hei dofir zesumme sinn. Ech mengen, dat ass, alleng dat ass et wäert, fir iwwerhaapt iwwer déi Schicksaler ze schwätzen, fir dat ze thematiséieren. Als Gemeng Stengefort setze mir eis schonn zënter laange Joren intensiv am Beräich vun der Chancëgläichheet fir all Mënsch an eiser Mëtt an. Ob jonk, ob al, ob Lëtzebuerger oder Net-Lëtzebuerger oder ob Leit vun ënnerschiddlechem Geschlecht, keen soll ausgeschloss ginn, keen soll op der Streck bleiwen. Wéi mir eis gutt virun gutt zwee Joer entschloss hunn, fir d'Charte européenne pour l'égalité des chances entre hommes et femmes dans la vie locale ze ënnerschreiwen, hu mer ganz séier eng Erkenntnis kritt. Mir hu gemierkt, dass dat just fonctionnéiert, wa mer eis als Gemeng professionaliséieren, wa mer en eegestännege Service op d'Been stellen an eng qualifizéiert Persoun engagéieren. An ech sinn dofir ëmsou méi frou, och haut, mengen ech, dass eng vun den éischten Aktiounen, déi och elo vun eisem neie Service mat koordinéiert ginn ass, dofir sinn ech och ganz frou, dass d'Madame Jill Turmes haut och hei derbäi ass, dass mer hatt och hei kënnen begréissen an am Fong esou och de Startschoss setze fir vill flott Aktiounen, déi an der Zukunft iwwert dëse Service wäerte koordinéiert ginn, zesumme mat eiser Chancëgläichheetskommissioun, zesumme mam Schäfferot, zesumme mam Gemengerot, zesumme mat de Leit alleguerten. De Schäffen Sammy Wagner huet drop opmierksam gemaach, datt d'Ausstellung och am Internet um Site vun der Gemeng Stengefort ze gesinn ass. Vue datt wéint den aktuelle Covid-Mesuren d'Zuel vun de Visiteure leider staark limitéiert ass. Muséierungseventer, eng Ausstellung, wou en eeschten Hannergrond hannendrun ass, eng Ausstellung, wou mir op där enger Säit Konscht verbanne mat engem eeschten, gesellschaftspolitesch relevante Sujet. Als Presidentin vun der Chancëgläichheetskommissioun a mat der flotter Zesummenaarbecht vum Foyer Sichen freet et mech ganz besonnesch, dass mir et fäerdeg bruecht hunn, och an dëser komplizéierter Zäit d'Ausstellung Derrière les chiffres hei zu Stengefort opzemaachen. Et ass eng Première hei zu Lëtzebuerg, dës Ausstellung. Monsieur le bourgmestre, Mesdames, Messieurs les échevins, Mesdames, Messieurs, alors, d'après l'Office mondial de la santé, la violence domestique est la première cause de mortalité chez les femmes âgées de 19 à 44 ans dans le monde. Et ce, devant la guerre, le cancer et les accidents de la route. Depuis le 1er janvier 2021, 15 femmes sont décédées par féminicide en France. La Fondation Maison de la Porte Ouverte accompagne en hébergement des femmes victimes de violences depuis 50 ans. Le foyer Zichem, dont j'ai la responsabilité, est situé à Valfeur-d'Ange et est conventionné par le ministère de l'égalité entre les femmes et les hommes. Nous avons une capacité d'accueil de 44 lits. Notre structure est atypique car les femmes en détresse vivent dans un foyer qui accueille également des jeunes mamans. Cette situation permet une mixité sociale car les problématiques et les âges sont très différents et souvent les femmes plus âgées apportent un soutien, une solidarité et des conseils aux plus jeunes. De plus, de nombreuses jeunes mamans arrivent au foyer également suite à de la violence conjugale. Elles sont donc accueillies comme femmes en détresse. Zanter 1971 hëlleft d'Fondatioun Maison de la Porte Ouverte Persounen, déi Hëllef oder Schutz brauchen. Si fannen do all méiglech Ënnerstëtzung, kréie sozial, psychologesch, juristesch an edukativ Hëllef, wann dëst gewënscht ass. D'Videoen, déi bei der Ouverture presentéiert goufen, weise mir Iech an eiser Abrëll-Emissioun. D'Portraiten, déi an der Ausstellung ze gesi sinn, goufe realiséiert vun der Illustratrice Fanny Weller. Après un rapide contact avec l'illustratrice, celle-ci a tout de suite accepté de me donner les droits d'utiliser ses portraits. L'impression sur toile a été lancée et malgré la crise sanitaire, la, com la commission d'égalité des chances nous a, sur, nous a soutenus en organisant cet événement avec le service de l'égalité des chances. Parce que, comme le dit Fanny, derrière les chiffres statistiques, il y a ces femmes, parties bien trop tôt, qui manquent à leurs proches. En prenant le temps de vous arrêter devant ces portraits, vous allez les faire revivre le temps d'un instant. Je profite de ce temps de parole pour remercier chaleureusement l'administration communale de Steinfort et plus particulièrement la commission et le service de l'égalité pour leur précieux soutien qui perdure. Als Egalitéitsministesch an als Inneministesch begréissen ech d'Initiativ vun der Gemeng Stengefort, mat der Expo Derrière les chiffres e kloert Zeechen géint häuslech Gewalt ze setzen. D'Gemenge sinn déi zentral Plaz, wou d'Leit zesumme liewen a si sinn e wesentleche Partner, wann et drëms geet, d'Egalitéit um lokale Plang ëmzesetzen. Informéieren ass een éischte Schrëtt, fir d'Gewaltspiral ze briechen. Et gëtt Hëllef. Mär loosse keen am Stach. Ech wëll elo Verschiddenes nach eng Kéier kuerz opgräifen, awer och elo net ze laang domat verweilen, well ech mengen, et ass méi wichteg, dass mer eis d'Expo ukucken an och genuch Zäit huelen, fir iwwert alles nozedenken, wat mer hei gesinn an och wat mer doënne wäerte gesinn. Et ass der Ministesch wichteg, zwou Saachen ze soen. De Sammy Wagner huet schonn ugeschwat, D'Gemenge sinn en zentrale Partner. D'Gemenge sinn Déngschtleeschter, d'Gemenge sinn Employeur, d'Gemenge sinn déi Plaz, wou d'Leit liewen. An et ass och do, wou et wichteg ass, ze sensibiliséieren. Mir gesinn an Lëtzebuerg, dass d'Gewalt ëmmer nach do ass, se ass ëmmer nach present, och bei Jonken ass se present. An dofir ass et wichteg, direkt do ze intervenéieren. Dofir ass et hir wichteg, ëmmer op nei an innovativ Weeër och ze setzen, fir déi Jonk ze erreechen. Hei gesi mer elo mam Fanny Weller sengen Zeechnungen e ganz gudde Moyen, fir déi Jonk ze erreechen. Well d'Ministesch seet, Merci, dass d'Gemengen esou op de Wee ginn. Natierlech och der Gemeng Stengefort Merci fir dee ganzen, déi Aarbecht, déi elo scho gemaach ginn ass, an och dat, wat nach an Zukunft kënnt, och am Kader vun deem Plan d'action, deen nach kënnt. Well, wéi gesot, fir si ass et kloer, Ouni d'Gemenge geet et net an ouni all eenzelne Mann, Fra geet et och net, fir géint Gewalt virzegoen.